بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabarak wa taalar toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Kessú októr uore zoruri hotá onoráre foóñsai diyum bóliyaré, ar honókkan bec hom óile maf gorí diba. Mor báiyain, ehón hotá hoibar ar thaim nái. Hotá ziín hoó foré 2012 lótiyaré, 2012 Jun 3 taríkor lótiyaré, aijja foijjonto yó becá becí hotá ókkol hoó félaiyi. Ehón hotá hoibar thaim nái. Kiyólla thaim nái dé? Manúic de asé age soli horóiya, antazi hotá hoóiya, dúañ dóri guli maroiya, bicí de hon ógiyoi goi, zar zar hof tete maroiya ógiyoi goi, zar zar gal tete maroiya ógiyoi goi, zar zar bote tete salak ógiyoi goi, zar zar bote tete elómdar ógiyoi goi, zar zar bote tete siyasot goróiya ógiyoi goi. Tó zar hof tete maroiya ógiyoi goi de hísafe ijtimai nozoriyotor manúic nái, homi giyé goi ebbere. Tó hísafe ar ijtimai hotá ki hoiyúm? Zar hof tete mariyaré zeddúrot zaáriya. Te eçé de asé uá RSO ola, de asé Mog bagi loi thaná cókor miting goijjé hoóddiya. Hé silsila mazé diyan ekkán hotá hoiyúm bóliyaré acá gorír mor báiyain. De asé, yián tiya 8-10 bosór mola guzorillam diya. RSO hoóde íbar bútore honókkán ahlak faa no za, imandari faa no za, honókkán koumiyot tarár bútore faa no za, honókkán nizor hókolla bóliyaré ham goródde dehá no zar, hítarar bútore din Islam ó faa no za. Ó báiyain, hánna ki RSO, RSO goró? Tau asé, onorá hók batel forók goríyaré hókor fúañti aiyó na. Hé, hoói onoráre becá becí buzáilam, hoóilam, dawot dilam, no fúno. Ódode RSO, RSO, RSO. Baade RSO hoóde maitto zar Bormáre, RSO hoóde larái goríbou. Hé, en hodún hoóya, kessú obuz maincór fuain, obuzá ókkol eri, gal fútti de ítara eribó. Síyo matá no buzé de ítara. Tóile ebbe 2025 or mazé, 24 or mazé, de asé ki nam hoó, héndilla Mongdu mazé goríyaré, zettór mazé zená de dhahaiti cúru goijjé Mog bagi loi miliyaré. Héçe yó hodún ódode goru sodar fuainde ki hoó dóijje? Ó hoóde RSO hoóde larái goitté goillé, óde RSO re hoóde hóraf no hoiyó. Ehón foijjonto yó hodún goru sodar fuainde ódode ki hoó? Hoóde RSO ARSA uggúa óizo goi, RSO ARSA uggúa óizo goi. Saiya. Baade noóile dec cánti no óibo, noóile dec azad no óibo. Héen en goré. Toi aññí ekkán hotá hoitó saidde uá, onorá de RSO ARSA uggúa noóile dec azad no óibo hon hoór, baade larái gorí no faribó hon hoór. Ehón RSO ola zodi Mog bagi loi uggúa óigiyoi de híyan onoráre dehá cíkka tará hoói féledde óile, dehádde óile, hoódde yó óile, baade yó tuáñrattú ódode RSO ARSA uggúa óizo goi hén hoibá níki? Hámaha uggúa ówa foribó dec azad goitté hén hoibá níki? Títará de uggúa de Mog bagi loi ógiyoi goi. Keyamotot tará RSO ola ARSA loi keéngorí uggúa óibo? Toi héndilla yó hodún goru suda nalaikor fuainde. Hána ki hoóde tuáñra uggúa ói zailegói, añára tuáñráre modot goijjúm ódode. Tará nalaikor fuain síyo hotá no buzé. Hók batel forók gorí no fare. Ódode RSO olaré ki hoó? Ó tuáñra hoóde ARSA loi uggúa óizo goi. ARSA olaré ki hoó? Tuáñra hoóde RSO loi uggúa óizo goi saiya. Ó, oin faní keéngorí ekkottor goríbo goru sudar fua? Oin ar de faní ekkottor gorí no fare, honó uggúa hálak ói zagói. Toi ehón fúna zadde, ítara tana cúko ma miting goijjé dé. RSO ola zaiyaré Mog bagi loi ARSA re maribálla, hókor jomatoré maribálla. Toi ítara statement niyaladde, tará Mog bagi loi uggúa buli hoiyaré. No buzó? Rifújire Mog bagire dibo hoi. Mog bagir fúañti tará táibo buli hoi. Mog bagi loi uggúa buli hoi. Eé? Hóde Nobi Sinnare fana goijjó, goilló. Hóde Isar Ali Mahadore fana goilló, Mog bagi loi uggúa. Hóde de asé kina hó zero point mariyaré hótom gorí félaiye, ARSA r headquarter mari hótom gorí di félaiye. Hóde de asé kina hó ARSA ola Mog bagi loi goi. No buzó? Te héndilla hodún jahel katel, házoinna bina maincóre kidnap gorédde, hédinna 10 zon manúic dóri nizai, sair zonottú thiañ loi di félaiye, ar manúic ín zogora di félaiye. Ezzone kilibot hoódde manúic ínore bañdíyaré zogora dide, hoódde ban ín uddá hoódde kúli no de. Gom hotá, aré ban kittú kúli diya forer, haçi félaiye, zogora di félaiye, héçe ban kela kúla forer ar. Te héndilla héndilla tará mamela gorér, ya hoódde Mog bagi loi aiyaré rifujir bacá beggín furai di félaiye. Óre ze tará furai de dórer, hítara hoódde añáráre Mog bagi thiañ loi di félaiye de, ARSA ola hoódde di félaiye de. Saiya. Te kiluma hoódde nekab baindá, hoódde manúic hodún hoódde furai de, hoódde añára dekí. Te ehón dórile mottor manúic ín hoódde ín hoçiyar manúic, ARSA r manúic, Mog bagir manúic. Mane, ze kafer loi goi goi ducmon loi, te híye kafer, híte ó kafer hén hoór. Kuranor mazé Allaye. Tar moto kafer hodún mumin loi goi te hoódde magir fuain diya. من تشبه فهو بقومه hén hoódde no ni. Ze zar fúañti ó Allah tabaraka wa taala taré hítar fúañti hácor goríbo hoódde no ni. Kaferor fúañti ói dile tuáñre kaferor fúañti hácor goríbo hoódde, tuñí kafer hén hoódde no ni. Tohá kafer uggúa mumin loi uggúa óite hoódde hán rasuddir goru sudar fuain diya. Kilu fúma diya, goru fúma diya. Hén rasuddir magir fuain. Kafer keéngorí mumin loi uggúa óibo? Ar kafer loi mumin loi uggúa ódde óile jihad óibo né? Etókkal zindigi bór ki hoiyé magir fuain de? Hóde ARSA, hóde Bormar dalal, Bormar dalal. To Bormar dalal óile ya Bormar government loi ARSA loi kiyólla mokoddima soler? ARSA re kiyólla zafai diyaré, ARSA re kiyólla duniyaittú hótom goitto sar? ARSA loi de Bormar government loi uggúa hán hoór, Bormar dalal ARSA re hén hoiyé magir fuain de. Ó magir fuain, yá mokoddima ki ARSA loiyaré Bormar government loi solodde? Náki ARSA loiyaré de asé ki nam hoó, Bormar government loi solodde? Zodi ARSA zodi Bormar government loi uggúa óito, ICJ mazé mokoddima ARSA loiyaré Bormar loi solto né? Magir fuain híyan tekka bafo sai. Suddir zenar fuain magir fuain. Bosór thiya ARSA re Bormar dalal hoiyó de, Mog bagir dalal hoiyó de, hóde ítara táikke keéngorí hóde. Ítara mujahid de lilla filla ham gorédde, ítalla Allaye tarare raikké de eri. Tuñí de lilla filla ham gorí na, tui de dhahait, bodmac, córab gur, nicá gur, zena gur, kotol goróiya, toré Arkanor mazé rakíbo né? Héñça sudir magir fuain, bosór thiya, hókkor jomatoré Bormar dalal hoilá de, Mog bagir dalal hoilá de, yá Mog bagir dalal honnúa, Bormar dalal honnúa, Sudanir fuain yá deikkó né? Magir fuain yá deikkó né? Yá ate ate faiyó né magir fuain? Borma loi mukabela gorédde, Bormar government loiyaré larái hone dóijje de? Hókkolla, koumolla, nizor dinolla. Híba honnúa? ARSA. To tuáñra ARSA re amottú Bormar dalal hoilá de. Mog bagir dalal, Mog bagir dalal hone gorédde no dehór ma asudor fuain? Ó héñça sudir magir fuain. Mog bagir dalal honnúa, Bormar dalal honnúa, yá ate ate faiyó né magir fuain? Sudir háinki magir fuain. Hók batel forok gorí no zano, háinki magir fuain. 40, 45 bosór turáre hoó tuli fun maijjé de. Magir fuain baade yó katel ókkolor fisali duñródde. Baade yó cóitan ókkolor sáñt dódde magir fuain. Biyadob ól, tuáñra demak ma gorí suijjé né? Tuáñra demak ma gorí suijjé né magir fuain? Hon ókkole arusu goró de. Sudir zenar fuain haram, haramor fuain ókkol. Haramor suda ókkol, haramor suda goru suda ókkol, arusu arusu goró de haramor suda goru suda ókkol. Turáre 50 bosór fun maijjé de, baade yó ahól no hoódde né? Sudir goru suda nalai goru suda ókkol. Goruye suijjé de turáre magir fuain. Goruye suijjé de magir fuain hétolla arusu arusu goró de. Zindigi bór Bormar dalar honnúa, ARSU. Mog bagir dalar honnúa, ARSU. Bangalir dalar honnúa, ARSU. Héñça sudir fuain hín tuáñra no dehór? Eé? 24 gónta hókkor jomator uore de asé. Dhabba di di izzotor mazé los goródde magir fuain. Córom no lage magir fuain? Hókkor jomate Arkan azad goille tui táibi de no ni? Hókkor jomate zobin azad goille tui héçe táibi de no ni? Magir fuain. Hók batel forók gorí no fari. Hók batel forók gorí no fari, no fari, ceñçar tole zor goi de kobor. Zor goi de suddir haramkur fuain, haramkur ókkol. Haramor suda ókkol. Haramor suda ókkol. Yá óile hók batel forók goron, haramor suda ókkol. 50 bosór tuáñrare fún mailo de ma sudar fuain. Baade yó biyadob fura giyó goi de. Baade yó biyadob ókkolor de asé kiram ho nam lo de. Sudir goru, sudar goru, sudde de halain ma suda ókkol tuáñrar demakor mazé. Biyadob ókkol.